Kas sa tead, kui kaua ma olen seda hetke oodanud? Ma mäletan, nagu see oleks olnud eile. See oli nii ilus. See tekitas ärevust, aga samas ka rahu. Mäletad seda videot? Jah, see oli tõesti päris tore. No sellest on muidugi kaua aega möödas. Tead, me peaksime midagi uut tegema. Aga miks mitte? Mis siis, kui meid oleks kaks? Ja mis siis, kui meid oleks kolm? Ja see on ju super idee. Aga mida me siis teeme? Mida me siis teeme?